Okey, Assalamualaikum geng. Selamat malam. Aku harap korang dalam keadaan yang sihat-sihat hendaknya lah. Welcome to my YouTube channel. So, untuk video kali ni macam biasa aku akan ajak korang buat market outlook untuk kita buat market outlook weekly untuk minggu hadapan 17 hari bulan sehingga 21 hari bulan April 2023. So, tanpa kita buang masa, jom kita buat weekly analysis. Pada minggu lepas, aku ada bagi dekat korang beberapa zone. Okey, kalau tengok zone orange ni adalah aku punya daily analysis lah. Aku ada bagi dengan aku punya circle. So, kalau korang nak dapat daily analysis, korang boleh follow aku punya circle lah. Then sebelum tu aku delete dulu zone-zone orange ni. Okay, so pada minggu lepas aku ada bagi beberapa entry point. Untuk minggu lepas aku ada bagi tahu sewaktu aku buat weekly analysis, price masih berada di area sini. So aku ada bagi beberapa zone lah. Aku ada bagi zone kelabu ni, which is min level aku. And then aku bagi zone buy dekat bawah ni. Dan aku mengatakan possible untuk price break zone min level ni sangat tinggi dan akan pergi ke area zone buy ni. Kemudian untuk first TP adalah di area kelabu ini juga. And then aku cakap kalau nak take profit all dipersilakan. And then kalau korang nak tunggu breakout dan nak hold, boleh tunggu breakout. And then bila dia buat pullback, boleh tambah layer buy. And then tunggu sehingga naik ke atas. Dan price telah pun berjalan seperti yang kita rancang lah. Seperti yang aku bagi juga. So, bila kita tengok dia tak sampai pun area zone sell ni yang aku dah discount kan. Cuma dia sampai di area weekly ini sahaja and then terus membuat penurunan. So, pada minggu hadapan, apa pula possible untuk market buat? So, jom kita sama-sama tengoklah ya. First, kita delete dulu apa yang tak berkenaan, yang tak patut untuk kita tengok. So, min level ni kita delete. Kita cari zone min level yang baharu. Okay. So, bila kita nak buat weekly, kita buka lah balik kepada weekly. And then, kalau kita dapat nampak, weekly price masih membuat apa? So, kita delete dulu trend line ni. Weekly masih mengatakan yang boleh meneruskan kenaikan. Disebabkan apa? Disebabkan candle weekly minggu lepas, candle keluar candle doji. So, apa maksud doji tu? Candle dia balance lah. Dia masih tak mengatakan strong untuk turun ke bawah. Dan dia tak mengatakan juga yang boleh membuat kenaikan yang kuat. So, kalau kita tengok di weekly masih zone yang sama lah. Masih di sini adalah merupakan dia punya resistance. So, kita teruskan kepada daily. Kalau kita tengok di time frame weekly ni juga, ada satu rally, base rally. So, dan base ni pun masih belum di breakout. Kalau kita tengok area base ni pun belum di breakout lagi. Dan price sudah pun masuk and then membuat kenaikan. So, kita pindah ke time frame daily pula. Bila kita tengok di time frame daily, kita dapat nampak time frame daily, current market price sekarang berada di sini. And kita tengok sudah membuat engulfing. Okay. Kalau kita dapat nampak, candle bearish ni telah pun menelan candle bullish sebelum dia. So, kita dapat nampak dekat sini ada satu engulfing bearish lah.
Dan possible juga untuk price terus membuat penurunan. Tapi kita tengoklah dekat mana dia punya halangan-halangan dan apa patut kita entry. Sebab kalau kita tengok pula price sudah pun berada di resistant kan, di resistant weekly dan possible untuk price membuat penurunan. Okay, so jom kita cari possible price lah. Zone ni pun sudah diambil juga minggu lepas, so saya delete, sudah tak fresh dah. Zone sudah pun tidak fresh. Okay, kalau kita tengok di daily, dekat sini masih ada mengatakan, saya tukar color kelabu. Okay, di sini masih mengatakan resistant lah. Resistant become support. Kalau kita dapat nampak dekat sini ada satu resistant yang telah pun di break out and then pull back and then membuat kenaikan semula and then sekarang price masih berada di area sini. Okay. So kita pindah ke time frame H4. Daripada daily ni kita dapat nampaklah yang price masih boleh membuat kenaikan. Cuma bila kita tengok di weekly memang boleh membuat kenaikan, tetapi price sudah pun reject di area weekly resistance ni. Jom kita buka di time frame H4. Kalau kita tengok di time frame H4, dekat sini masih ada satu trend line. Kalau kita tarik dekat sini ada satu trend line uptrend. Okay. Kita cantikkan dia. Alright. Kita buka di time frame weekly. Okay, kalau kita dapat nampak dekat sini sudah membuat first touch dan second touch. Adakah price akan membuat begini untuk minggu hadapan ataupun price terus membuat kenaikan? Jom kita tengok sama-sama. First, kalau kita tengok dekat sini merupakan resistant lah, resistant level, tapi main level ni. Cuma kita delete dahulu. Untuk area ni kita delete. Sorry. Okay, kita ambil, kita tengok the first left saja. Kita tengok the recent left kita. Dekat sini ada satu apa? Dekat sini ada satu support di H4 kan. Dan kalau kita tengok di sini pun ada satu base, di mana minggu lepas aku ada bagilah dekat sini. So kita letak ini sebagai kita punya mean level. Alright. So kalau korang nak entry, kalau korang kata nak entry sell, okay, kalau korang kata possible untuk terus sell, korang tunggu price breakout area trend line ini dahulu. And then bila price breakout dengan body candle, price pull back and then korang sell lah di area sini. Dan korang tunggu sehingga ke bawah ini, okay, which is kita punya area base. And then kalau kita tengok dekat sini pun ada satu resistance di H4. Dan kalau kita tengok di daily pula, di daily ada apa dekat sini? Dekat sini ada satu support. Kalau kita tengok dekat sini ada satu support daily. Okay, jelas geng ah. So jom kita tengok sama-sama dekat mana possible untuk kita entry. Dekat sini merupakan kita punya main level. Dan dekat mana kalau kita nak entry sell? Okay, let's say lah kalau korang kata tak sempat nak entry sell, dekat mana lagi nak entry sell sekiranya price naik ke atas? Kalau price naik ke atas, kita stick sahaja dengan kita punya analisis minggu lepas, di mana price boleh sampai sehingga ke atas ini. Okay. So kita tunggu price sampai ke atas ini baru kita entry sell. Sebab zone weekly ni sangat besar tau. Aku pun dah discountkan untuk korang juga. Kalau tanya aku ada sell ke tak, aku masih tak ada entry sell.
Okey, sebab apa? Sebab aku menunggu sehingga di atas ini. Aku tak nak tahan floating yang besar-besar lah, 200-300 pip. Aku tak nak tahan floating macam tu. So aku akan tunggu di atas. So kalau kita tukar di time frame H1, kita dapat nampak apa? Di first left ini, kalau kita dapat nampak dekat sini masih mengatakan uptrend juga. Kalau kita tengok dekat sini ada trend uptrend yang sudah pun di breakout and then possible untuk berubah menjadi downtrend. Okay, so possible untuk kita entry adalah di area sini. Kalau korang nak entry sell, korang boleh cuba entry sell di area sini. Cuma aku dapat bagi tahu yang sini high risk untuk kita entry sell, which is 2025 sehingga 2029, zone 40 pip. Dan kalau korang nak discountkan lagi, korang boleh ambil di area atas sikit lah. Okay, kita ambil di base sini. Kita ambil di base sini. Kalau korang betul-betul takut, fear of missing out, FOMO kan. Okay, untuk entry buy, kalau korang tanya dekat aku, sekarang pun trendline H4, sekarang masih berada di trendline H4. Price masih berada di trendline H4. Okay, so possible untuk membuat kenaikan semula pun ada juga. Dan dekat sini pun ada satu hidden base juga. Dekat sini ada satu hidden base. Kalau kita buka di maaf, buka di M15, kita akan dapat nampak dekat sini ada satu area base lah. Dekat sini ada satu area base. Cuma aku ambil di hujung-hujung sahaja. So kalau nak entry sell, ada possible dua, tunggu di sini atau dan kemudian kita hold sahaja sehingga ke bawah ini. First TP dekat mana kalau nak entry sell? First TP dekat area sini ya. Dekat area sini merupakan first TP untuk entry sell. Tapi kalau dah running 30 ke 50 pip, korang bolehlah secure. Disebabkan apa? Kita tengok juga sini pun ada satu juga roadblock. Dekat sini ada satu roadblock. Kenapa aku cakap dekat sini adalah roadblock? Disebabkan dekat sini merupakan sepatutnya area demand and then telah pun di breakout. Okay, cuma aku tak nak bagilah korang entry sell di sini. Lebih baik kita entry sell di atas ini. Okay, first TP aku bagi korang sini lah, first TP. So kalau kita tengok berapa jarak daripada atas sini, kalau korang entry sell around 80 pip, 70 ke 80 pip pun sudah memadai kan. Okay, kalau nak entry sell boleh entry di sini. Cuma aku labelkan dia color merah lah. Sangat high risk lah. Korang boleh tunggu di atas lagi sepatutnya. Then kalau nak entry buy kalau kita tengok di H4 pun masih mengatakan di area situ juga. Aku discountkan. Okay, aku letak ni sebagai aku punya entry buy. Lebih cantik aku jadikan dia sebagai aku punya entry buy. Okay, kalau nak buy kita boleh cari di area 1977 sehingga 1981 lah. Zone 40 pip, 30 ke 40 pip lah. Kalau kita tengok di time frame H4, kalau kita tarik trendline shadow sini, kalau kita tengok dekat sini ada apa? Okay, dekat sini ada satu downtrend yang telah pun di breakout dan telah pun pull back and then terus membuat kenaikan. So kalau nak entry buy pun boleh, kita tunggu di area sini and then untuk entry buy.
first TP kalau kita entry buy, first TP kita dekat mana? First TP kita dekat sini. Dekat sini ada satu base. Okey, dekat sini merupakan kita punya first TP. And then kalau nak hold lagi, korang boleh tunggu dia breakout di sini pula. Okey, korang boleh tunggu dia breakout area sini. So untuk buy, untuk sell aku dah jelaskan tadi kan. Untuk sell, untuk buy kita boleh tunggu bila price sampai ke sini. And then sini merupakan kita punya first TP. Kalau korang nak hold, korang tunggu breakout, pull back. And then sampai ke sini pula. Sini merupakan second TP kita, second take profit. Untuk sell, sekiranya sampai di atas, aku akan cuba untuk take resell juga. Untuk sehingga ke bawah lah. Disebabkan apa? Kalau kita tengok di weekly pun price sudah pun reject di area resistance weekly kan. So tak salah untuk kita cuba entry sell. Dan jom kita tengok untuk minggu hadapan apa yang akan berlaku pada market. Kalau kita tengok hari Isnin akan ada satu jam 8.30 malam, akan ada satu Empire State Manufacturing Index, merupakan high impact news juga. Kemudian hari Selasa untuk USD tiada apa-apa yang menarik. And then hari Rabu pun sama, tiada apa-apa yang menarik. Hari Khamis kita akan ada employment claim pada 8.30 malam. And then hari Jumaat kita akan ada PMI news. PMI ni pun memberi impact yang besar lah. Biasanya 200 pip ke 300 pip satu kali pergerakan. Okey. So apa-apa pun dalam trading, aku nak korang berhati-hati, buat keputusan yang sebaik mungkin lah. Dan untuk buy sell, aku masih stick kepada zone yang sama. Disebabkan apa? Price masih berada di area sini sahaja. Dan sini merupakan kita punya sell di atas. And then buy aku dah discountkan sedikit tadi. Aku ambil di area sini sahaja. Okey. Di sini ada satu base demand. And then dekat sini pun ada satu base demand. Alright. Kenapa aku tak nak ambil lagi dekat atas ni? Kenapa aku tak nak ambil di sini? Kalau korang nak katakan sini support, tak ada salah. Cuma kalau kita tengok di time frame H4, support ini terjadi disebabkan apa? Disebabkan ada satu demand area di sini. Minggu lepas aku ada bagi kan. Okay. So tak perlulah kita untuk entry buy lagi di atas sini. Kita tunggu di hujung-hujung. Orang cakap di bawah-bawah dia lah. Disebabkan untuk entry buy pun high risk juga sekarang ini. Kalau kita tengok di technical lah, kalau based on technical analysis. Disebabkan price sudah ambil resistance weekly, sudah pun reject di resistance weekly. Cuma dia tak ambil sepenuhnya lagi. Kalau kita tengok highest price sekarang berada di area 2075 dan price masih belum sampai di area situ. So nak sell tak salah, nak buy pun tak salah. Dan aku tak ada kata yang aku punya analisis untuk weekly ni betul, analisis untuk orang lain buat salah, tak ada. Aku tak ada claim, aku cuma bagi tahu apa yang aku tengoklah berdasarkan aku punya pengalaman dalam trading. Okey. So itu sahaja untuk minggu hadapan untuk video kali ni. Aku harap video kali ni bermanfaat untuk kita entry sama-sama lah dalam minggu hadapan. Kalau korang nak cantik lagi, aku bagilah. Kalau nak cantik lagi, kita tunggu QM ini terjadi. Sekiranya terjadi ya. High, low, higher high. Korang tunggu price membuat lower low. Tunggu price membuat lower low. And then baru keluar confirmation di H4 yang mengatakan price boleh membuat penurunan lagi. Okay, for now sekarang ini di time frame H4 daily ke atas masih mengatakan uptrend. Disebabkan apa? Kalau kita tengok dekat sini,
downtrend yang telah pun di breakout, and then sini ada trendline uptrend yang masih lagi belum breakout untuk uptrend. Okay, itu sahaja kalau untuk di time frame H4. Kalau korang nak kata ini merupakan uptrend, tak salah. Cuma ini adalah minor trend sahaja, bukan major trend dia. Possible untuk price, macam aku cakap, possible untuk price sampai and then membuat penurunan. Okay, so aku rasa cukup lah. Itu sahaja short. Kalau korang nak aku buat weekly market outlook untuk pair-pair yang lain selain daripada ZAU USD ni, korang boleh komen lah dekat aku punya video. Dan kalau korang rasa video ni bermanfaat pun, korang komen juga, dan apa yang kekurangan yang korang rasa kurang, korang bagi tahu. InsyaAllah aku akan improve dari masa ke semasa lah untuk next video aku lagi. So itu sahaja. Jangan lupa untuk tekan like, subscribe aku punya channel, dan komen and share. Alright, itu sahaja. Assalamualaikum, ciao.